South Africa. Inhliziyo yami inhleke ilishwili iyaqaqamba ndiyathuthujelwa. Ngo 1985 sasiphethe amabhoso isabile ocelebha nemikhonto sibulala ipipi sithi siklina umzabalazo. Kazi kwenzeka ntoni na ke ngo sakwazi nje ukuklina umzabalazo ngemikhonto namabhoso. Ingaba sohlulwa yintoni na ke ngoku ukuklina umzabalazo ngepeni nephepha sivotele lo muntu ulungileyo sikhuphe lungalunganga. Ingaba kwakuze kulungena sibuyele kwasika 1985 thina abantu ababekhona ngalo minyaka asinamdla wokubuyela emuva kuba simanyebaneba izandla zethu zigcwele amanxeba. Querida,